Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Salatan wa salaman tunjina bima min jami'i afati yaumiddin. Ma ba'd. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli waj'alni waziran min ahli rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'alni min ladunka sultanan nasira. Al ayah hadratul kiram para alim para ulama sayanipun ingkang tansah takdimaken alupas genap jamaah matawani dan santri Fathul Ulum di mana saja berada. Semoga senantiasa diridhoi dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah rahimakumullah, monggo langsung kita lanjut kajian kita tafsir Jalalain masih di surat Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alladzina la ya'lamuna laula yukallimunallah aw ta'tina ayatun kadzalika qala alladzina min qablihim mithla qaulihim tashabahat qulubuhum qad bayyannal ayati liqaumi yuqinun. Wa qala alladzina la ya'lamuna, dan berkatalah orang-orang yang tidak mengetahui, layak lamun tamariki ail kufar ai kufari Makkah di Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yakni orang-orang kafir Mekah kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu ngomong nenggone Muhammad. Orono dek yo orang ngerti kafir di sini, kafir Mekah sing yo banget nemene oleh gak ngerti. Laula yukalimunallaha Muhammad, mengapa Allah tidak berbicara dengan kami? Apa Allah kok gak ngomongnya aku? Karena dia rumongso soro luweh cedek dengan nabi-nabi sebelumnya timbangannya Nabi Muhammad. Nyopo kok ngomongin Muhammad? Tor gampangane kowe iki cacile, tuwe aku ngoten lho. Kok malah ngomong kok gak Allah dhewe langsung pesen ning aku. Laula atau halla yukalimunallah bi anaka rasulah. Nyopo Allah kok gak pesen ning aku, gak ngomong aku nek kowe rasul. Di mengapa Allah tidak berbicara dengan kami? Au ta'tina ayatun, atau datang kepada kami suatu tanda, utawa kok gak enek apa nek wong kene kok aku gak entuk perlambang nek kowe rasul. Kok gak ono wisik, gak ono bisikan. Lagi berdiomong memang. Kok gak ono bisikan blas. Kabar-kabar sing ngabarno nek kowe iki rasul. Au ta'tina ayatun, atau bukti yang kami usulkan untuk menunjukkan kebenaranmu. Kok aku gak anak perlambang blas moro-moro kok muncul. Artinya di sini dia kok protes. Di satu sisi dia itu luweh tua ini Bang Muhammad rumongso lebih dekat dengan nabi-nabi sebelumnya. Tapi kok gak ono kabar, kok moro-moro muncul seorang nabi, seseorang yang mengaku sebagai rasul, seseorang yang mengaku sebagai nabi. Lancen iki yo nyoba aku kok gak entuk. Niki kan sering to nggih. Wah, aku ki luweh tuwek kok gak kabar. Kok moro-moro ngaku sebagai seorang rasul to kok gak ono perlambang. Kadzalika kama qala haula'i, demikian pula lah, artinya seperti yang mereka ucapkan itu, qala alladzina min qablihim, dikatakan kepada orang-orang yang sebelum mereka, yakni umat-umat yang kafir terhadap nabi mereka masing-masing. Alah, rasa kaget. Umat-umat terdahulu ketika datang seorang nabi pun mereka juga ngomong seperti itu. Gaya ngelese, gaya sok kemintere, napa malih?
Keminter pancen. Dhisik-dhisik zaman Isa nggih ngoten umat-umat sebelumnya ya. Allah kok gak ngomongnya aku. Kok moro-moro kowe enek. Nah iya. Kok iso bahasa-bahasa ngoten iki lho, kok iso kowe. Artinya sebenarnya nggih rasa meri sirik apa nek cara bahasane? Sing dadi kok aris, kok gak aku ngoten lho apa nek aris dengan. Sing dadi kok aris kok gak aku. Menika apa dengarane? Mary. Nah, ada Mary ya. Sebenarnya utapan-utapan semacam ini sudah pernah terjadi di era nabi-nabi sebelumnya. Orang-orang kafir selalu mengatakan seperti itu. Kadzalika kama qolaha oleh qola alladziina min qablihim min kufaril umamil madiyah. yakni umat-umat yang kafir terhadap nabi mereka masing-masing. Zaman Musa nggih ngoten, ya ngomong, "Nyapa sah Musa? Allah kok gak ngabari aku nek kowe iki rasul utawa gak ana perlambang-perlambang apa tanda-tanda apa ngono sing ngabaro nek ana rasul kok moro-moro kowe muncul rasul." Gayane padha umat-umat sebelumnya sing kafir kepada nabi-nabi mereka yang mengatakan dengan perkataan ucapan yang sama. Aslinya napa? Dek iku yo meri nyapa kok Muhammad gak aku sing dadi nabi. Terusane iki lho nyapa kok Mayer sing dipilih kok gak aku. Rasane ngoten. Nyapa kok Pak Topik sing dikongkon kok gak aku. Ucapan-ucapan semacam ini sudah menjadi tradisi orang-orang kafir di era dahulu sebelum Nabi Muhammad datang. Artinya semua para nabi pun pernah bertemu model wong sing kaya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi piye? Wong sing meri asline. Nah, ini juga kemudian menjadi koreksi bagi diri kita masing-masing. Awak dhewe anggere nek wong entuk anugerah kok terus nyopo kok gak aku. Wah, kan iki awak dhewe sithik sudah mulai terkontaminasi penyakit hati yang dimiliki dan pernah dilakukan oleh orang-orang kafir dahulu. Balike ngoten. Anggere nek wong nyopo kok cah kok gak aku. Apa nek sampai awak dhewe duwe rasa meri kemudian ngerecoki, ini sudah berbahaya. Kita sudah harus segera ambil posisi untuk sadar diri menyembuhkan sakit jiwa kita masing-masing. Qala alladziina min qablihim minal kufaril umamil madiyah li anbiyaihim. Hal itu juga pernah dikatakan kepada orang-orang yang sebelum mereka, yakni umat-umat yang kafir terhadap nabi mereka masing-masing. Misla qaulihim, seperti ucapan kafir Mekah. Siapa kafir Mekah? Orang kafir yang mengingkari kerasulan Nabi Muhammad, orang kafir yang mengingkari kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ucapannya yang ngoten, podo. Yakni dengan memberikan satu sifat dan apa niku jaluk gayane jaluk bukti di tandane nek kowe iki nabi sing akon sapa kowe. Buktine opo? Aku ora entuk perlambang. Iki sing wis rondok macak mendito. Aku kok gak ono kabar nek apa ketekanan nabi. Moro-moro kowe kok ngaku dadi nabi. Tasyabahat qulubuhum. Hati mereka serupa tasyabahat dadi padha apa qulubuhum atine kufar. Yakni hati mereka serupa padha enek kadung kafir. Mulai zaman nabi-nabi sebelumnya sampai teko Nabi Muhammad, atine yes podo apa nih? Meri, kufur, angel nompo kebenaran yang disampaikan oleh nabi-nabi mereka. Ke zaman nabi, zaman saiki kufur, meri, gak gampang nompo atas kebenaran yang disampaikan oleh para ulama, para kiai sebagai penerus dan pewaris dakwah Nabi Muhammad. Awak dhewe wis kudu koreksi ketika kita tidak bisa menerima sering hati-hati niki sering meri terhadap para ulama, iri terhadap para alim para ulama. Kita sudah harus berhati-hati, jangan-jangan di dalam hati kita sudah terkontaminasi, wis kecemplungan ibarat banyu ngono kotoran
greget merine orang-orang kafir yang terdahulu. Kok nek gak ngono ya Kak To, iki kon ya terima cerita to niki, cerita karang biyen. Nah, dari cerita yang ada ini apa pelajaran yang dapat kita petik kan ngoten to. Oh, pelajaran yang kita petik adalah orang-orang yang selalu kufur terhadap kebenaran yang disampaikan oleh orang-orang alim. Ini ngoten. Karena modelan merek kerep ati kerak ketek atine wong nggih biyen sing kufur kepada Muhammad dengan orang sekarang yang kufur kepada penerus Muhammad ini sama. Tasabat kulubum fil kufri wal anati. Model atine itu sama di dalam mengingkari kebenaran dan menentang kebenaran. Yakni dalam kekafiran dan pembangkangan ini terjadi, ini menjadi hiburan dan bujukan bagi Nabi Muhammad SAW. Nabi ngerti ngoten niku nggih ora kaget. Wong biyen wis tau enek. Ya orang sekarang, para pejuang-pejuang Allah, para alim, para ulama, roh wong ngoten niku nggih namung mesem, ya tidak gusar. Wong biyen wis tau. Panjenengan pun sama kok dikehendaki menjadi pejuangnya Allah. Kok direcoki, diingkari, ditentang, tidak usah gusar. Biyen wis tahu enek contoh, tinggal kita terus berjalan melanjutkan sebuah misi perjalanan perjuangan dakwah. Qad bayyannal ayati liqaumi yuqinun. Qad bayanna, teman-teman wis jelas. Sesungguhnya kami telah menjelaskan, teman-teman wis jelasaken sapa ingsun al ayata liqaumi yuqinun, tanda-tanda kekuasaan kami kepada kaum yang yakin. Wis lah, Allah niku sudah amat sangat lengkap di dalam memberikan penjelasan kepada kaum-kaum yang mempunyai keyakinan. Jadi wis nek pancen kita sudah dikendaki golongan mungkin orang-orang yang yakin. Niki nggih roh ngoten niku hanya sekedar menjadi hiburan. Hiburan pripun? Ya lumayan, oh tenang berarti untuk meyakinkan bahwa apa yang kita lakukan benar. Ki anggere mulai jenengan mulai ditentang, jenengan wis mulai dialang-alangi, jenengan wis mulai ono sing meri. Ini harus sudah paham bahwa ini adalah satu kebenaran yang sudah pernah terjadi dilakukan oleh para orang-orang soleh dulu, para nabi, para ulama ya ngono kuwi mesti ditentang. Ora eneng perjalanan sebuah dakwah nek mulus gak ono apa hambatan itu tidak ada. Pasti semuanya ada hambatannya. Ya lamuna ana ayatun fayu'minuna, yang mengetahui yakni bahwa ia adalah ayat atau tanda sehingga mereka beriman, maka mengusulkan ayat atau tanda-tanda lain merupakan dosa atau kesalahan. Jadi tidak usah kemudian duweni kepinginan dakwah terus gene hambatan, ini justru malah salah. Jadi ketika kita berdakwah ditentang, disalah-salah bahkan sampai dimusuhi, ini mestinya kita sudah mulai sadar bahwa ini adalah kebenaran. Buktinya apa? Zaman nabi-nabi biyen ki yo ngono, yo ditentang, dimusuhi, dimerekno. Justru nek kita ini kemudian usul ning gone Allah pengen dakwah sing mulus, iki malah dosa, malah elek malahan. Paham ini nggih? Jalan pripun ya Allah, teguhkanlah kami dalam mengampu menjalani medan perjuangan dakwah agama Islam. Ya Allah, kalau jenengan kuatno ngaji niki pinaring ana istiqomah. Aja kok ya Allah wong sing padha ngendoni aku cangkeme bisu aja dosa malah jenengan. Ya Allah, wong sing ngrecoki gerakan dakwahku rezekine mampet aja ngono malah dosa. Beno ae kita tetap jalan sambil terus memperbaiki langkah perjalanan amal ibadah kita.
Dia aja njaluk supaya gak ono sing nggodha, salah malah. Wong itu yang membuat kita asik kok. Itu yang membuat kita semangat kok. Kita jangan pelajari lah sirah perjalanan orang-orang soleh, mulai dari para nabi, para syuhada, para ulama, para aulia. Ora eneng arek sing terus jalan perjuangan dakwah mulus, gak ada. Dan mereka tidak ada yang minta supaya gak ono sing nggodha, ndak ada. Terus nyedakno wong sing nggodha, ndak ada. Justru malah sebaliknya, ya Allah, wong sing nggodha kula ngretoke kula jenengan paring hidayah, syukur bagi wonten anak turune dados pengikut ingkang setia. Syukur bagi yang bersangkutan tobat dadi wong apik, kembali berjalan bersama-sama dengan saya menuju jalan lurusmu ya Allah. Ngoten mestine. Ora kok taiten ono. Aku ngaji kok dialang-alangi. Stop. Walat anak turune aja ngono. Biasa mawon. Justru malah seperti itu akan menjadikan dosa. Jenengan sinaoni wis mulai para nabi, para wali, para kiai-kiai, ulama-ulama kita ndak ada. Dakwah terus gak dialang-alangi, dakwah gak ditentang, itu ndak ada. Kue para nabi, para wali, para aulia, para ulama, orang-orang yang sudah dinyatakan bagus oleh Allah. Apa nek mong trimo wong se model kaya awak-awak dhewe ya. Sing kadang ora digodho malah nggih godaan kok. Lah awak dhewe kan kadang-kadang kan gak sadar. Ya malah nggodani wong liya kan. Saged kami ngene iki. Jadi kita harus mulai sadar bahwa siapapun itu ketika sudah menetapkan, memutuskan untuk berkhidmah di dalam jalan dakwah, bos sebagai imam, bos sebagai makmum pasti akan digoda. Bahwa memang targetnya setan kan ngoten toh. Dia ngatasi terus ya nemplek ning gone wong akhirnya kesurupan kan ngoten. Sering tak sampaikan kesurupan yang kita pahami selama ini kan wah ning TV-TV niku. Iku jin setan sing godho. Jadi begitu diwacana ayat kursi wis klenger. Sing pinter mboten ngoten. Pas diwacana ya meneng. Sing maca ngaleh, umat. Ge umate ora ketok kaya wong bento, umate ora kaya wong edan. Umate macak luwih pinter. Membuat hasutan, membuat provokasi. Ngoten. Iku ya jane bagian dari kesurupan, mong ora patek kaya wong kesurupan. Wong jak maca ayat kursi dia malah maca surat Al-Baqarah. Jenengan apale ayat kursi Al-Baqarah ngarepan mingurina tengah-tengahnya kan wis potol. Ono apa? Nah iki kaya wong yang provokasine kok ngumpuli iblis. Senengane nyondro A B C D iki titene kok barengane wong kaya ora ngene tujuane iki opo intine wong ngono kan kaya politik urung-urung apa-apa ki lho wong wis dicondro Allah sudah buruk sangka kepada orang lain. Aja kaget kok kelasé awak dhewe nabi digarap kaya ngono kok. Dan itu semua nabi, tidak hanya Nabi Muhammad, nabi-nabi sebelumnya pun sama. Selalu direcoki, selalu diganggu, bahkan sampai selalu ditentang ajakan-ajakan dakwahnya. Ini harus betul-betul kita sadari. Walaupun mungkin nggih berat. Lho kelas awak dhewe niki lho kelakone apik. Gak didukung guys, lor waduh orang aja. Wong angel jak-jakan, angel jak apik. Biasane ngono awake dhewe. Angel sakit jak apik. Angel. Padahal sebenarnya sing angel ki awak dhewe. Karena sebenarnya di dalam hati kita ketika melakukan kebaikan karepe ora kok disuguhno ning gone Allah. Karepe pripun? Ben meriah, ben pantes, ben kondang, ben apa nih? Semarak. Jadi ora kok ben disenangi Allah mboten. Iki kudu belajar kok kono awak dhewe. Ketika melakukan segala sesuatu mulai belajar
agar kita mendapatkan ridho dari Allah. Nah, selama ini kita terus terang mawon masih golek ridhone menungso. Ben gak diamuk Pak Bos. Ben gak dadekno gelone Bu Bos. Masih sebatas itu kita-kita. Nah, ini sudah saatnya untuk belajar lebih agak sedikit dewasa sedikit dalam beragama. Mulai belajar untuk di dalam kita melakukan satu amaliyah kebaikan cara oleh nyugono disugono sinten tenggene Allah Subhanahu wa taala. Wong ngerti iso ngoten nggih bebas, artinya bebas itu ya lega ndak ada ganjalan. Aduh teko Sidoarjo. Niki malah trimo gletak ning. Iki jika kita tidak paham itu ya ngersulo. Maido panitia, maido lala sembarang kalir. Karena sejak dari awal tujuannya sudah kurang pas. Nah, dari awal diniati budal korona khidmah para alim, para ulama yang telah meneladani kita. Sing napa ngrungkepi awak dhewe kurang langkung 100 tahun. Ora peduli rino, ora peduli wengi, tirakat melek sewengi-wengi. Ya awak dhewe lagi melek sesore lho, jam 12 atau jam 09.00 esuk wis aku wis ra turu ning kono. Sewenge cerita sak kampung krungu kabeh. Nah inilah kita. Ketika kita belum bisa seperti ketika mengalami urung iso napa niku sing disuguh napa nyuguh amal iki nggone Allah. Maka akan sangat mudah ketika ada goncangan-goncangan manusiawi sing model ngoten iki wau dilokno. Apa iki ada ndelok ning YouTube penak. Saiki nek tak setelon ning YouTube ndelan ndelok kata awal. Padha ae to kono jenengan yo ora ora ngarepe. Ndelok yo ning layar. Bareng tak setelon ning YouTube lho padha persis. Penak dicara kira-kira. Padha ning kene koyo ning layar ya ketok gede. Ini loh. Ketika settingan di dalam hati kita saat melaksanakan satu amal ibadah kok gak duwe konsep bahwa ibadah yang saya lakukan ini adalah karena Allah. Nah, kelas saya awak dhewe golek ngoten iki ya mesti kudu mlebu jero gor neng ngarep panggung ben apa ben ketok karo Pak Presiden. Dan di saat-saat kemarin para ulama sing klesetan ning njaba pirang-pirang. Jek ning tol ora teko nggon pirang-pirang dan mereka biasa-biasa saja. Kenapa? Karena beliau sadar kedatangan ke sana bukan untuk mendapatkan hal-hal sing berbau manusiawi, mutlak murni khidmah, hormat atas jasa para alim, para ulama yang telah mengabarkan, mengumandangkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Ini pelajaran. Jadi awak dhewe wah nglakoni apik gak diingeti wong, gak didukung wong ngono wis wae. Kok ditentang jare, gak didukung ngono wis kudu lara utuh. Ini kita nggih, ini kita. Ini sudah saatnya kita untuk belajar untuk ya untuk dewasa sedikit. Jadi ojo kaget ketika kita melakukan gerakan kebaikan, kemudian ada penentangan dari orang-orang yang tidak menyukai dengan gerakan dakwah kebaikan Islam. Istilahnya wong napa jenenge? Dadi wong kafir ora kok trimo awak dhewe Yahudi Nasrani mboten. Kafir itu ya mengingkari kebaikan-kebaikan Islam. Bisa jadi kadang-kadang ya mungkin ya orang-orang kita sendiri, ngoten lho. Berarti kita perlu asmana kafir tidak napa mau menerima kebenaran Islam.
Mongko wis kedunungan mungkin yukinun ya tetap ini akan hal-hal semacam itu wis koyo hiburan lah. Jadi delok-delok wong ngoten iku ya lucu ngoten kemawon. Nek salah rumusnya lho nggih. Karena sebelum-sebelumnya sudah ada nabi-nabi sebelumnya mengalami hal yang sama. Tahu digoda, tahu diridu, bahkan pernah juga ditentang. Mulai zaman Nabi Adam, Idris, Nuh, Soleh sampai ke Muhammad, kabeh pernah mengalami hal yang sama. Dan berikutnya, ya para ulama selaku waris Nabi, penerus gerakan dakwah Nabi ya akan mengalami hal yang sama. Lah awak dhewe iki santri nih para ulama. Menawa kurang luwih ya juga akan menemukan hal yang sama walaupun tidak sedahsyat apa yang ditemui napa dihadapi oleh para nabi dan para ulama. Nah awak dhewe paling kan ya mung sekedar wong gak seneng biasa kan ngoten niku tok to masa awak dhewe niku. Zaman biyen Kanjeng Nabi Masya Allah para ulama terkadang nggih taruhannya nyawa. Kelas awak dhewe kan paling kan yo ora parah-parah temen. Paling yo mau ketemu sampai budal dilokno. Lho ngono ki lha apa? Tuwak-tuwek bengi-bengi trutusan. Budal ngaji apa jam 10 kok lagi budal lho ngaji apa ngono ngaji apa. Mulai jam 2 kondi paling bareng sing omahe rondo kayak kan biasa tau niku. Jika kita gak paham yo mangkel kerut. Tapi nek paham yo iku hiburan sebenarnya lucu. Satu sisi kita bisa meyakinkan di dalam hati. Ki mulai cara napa? Cara wis mulai metu woe. Iki kudune nggih ngoten kudune nek paham. Wis mulai metu woe. Dadi karek ngencengi niat nata ati. Ngoten. Wis mulai enek serangan iku wis kita harus mulai sadar. Cara ngamal wis mulai mapan. Mulane ana serangan ngoten lho. Bahasanya bisa jadi itu juga bagian dari hiburan nek wis awak dhewe kok jek awak dhewe jek ngamuk-ngamuk iki menawa ya ancen awak dhewe kadang-kadang jek urung paham ya mau wangkel pikir apa turu kelingan gregeten. Ayo aku nglakoni ngaji ngene kok dinyek dindo. Wah, lah malah kan jek sing protes lah ya aku nglakoni apik kok rento apik jek protes malah. Mergo angan-angane apik munggo dheke adalah ukurannya pujian manusia. Para jamaah rahimakumullah katakan mugi-mugi dados keterangan ingkang manfaat wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.